Habis ngapain? Udah beberes aja tuh. Iya. Benar. Lu tadi sendiri apa berduaan? Berdua kita. Dua. Bohong. Itu. Enggak. Menurut laporannya, tuh katanya masukin cewek ke dalam kos-kosan sini, bener? Iya. Dah, tuh kan? Bener nggak tuh? Iya. Bang Daus tuh, beneran nggak tuh? Lu panggil cewek lu. Bener. Oh, main ceramah. Gue tahu. Suami juga sama, gue juga anak kerja. Maju mundur, maju mundur, cantik. Mundur lagi, mundur lagi, cantik, cantik. Apaan sih, Bang? Sejak kapan gue takut sama bini? Hah? Lah ini abang nyapu buktinya. Iya. Lu tahu bini gue tuh orang miskin dulu. Ya. Tadinya apa dia? Tadinya di dalam kresek, gubrak gubrak gubrak, gua angkat gini set. Ini bini gua. Nyerika pakaiannya pakai serikan ayam. Iya. Temen-temen pada nggak tahu diri tuh. Emang? Kerjaannya tangga mulu, main mulu ke rumah orang. Iya. Ngomong lagi nyapu, mah lagi nyapu. Nggak ngeluh kan? Ya elah ngeluh nggak dibawa. Gua Nggak ngedumel bener? kagak ngedumel kan gua ikhlas ngerjain gini mah. Oke. Lah iya, namanya sama suami, sama istri. Wajar. Nih, udah semua. Ini doang nih. Lu ngapain sih? Ngapain? Lah itu apaan? Oke. Agak diturutin. Tuh, gua rugi, diturutin, nyakitin. Tuh, bener gue bilang juga apa? Lu tahu bini gua tuh orang miskin dulu. Ya. Tadinya apa dia? Tadinya di dalam kresek, gubrak gubrak gubrak, gua angkat gini, set. Ini bini gua. Lu pikir gue nyinging? Kapan? Itu tahun lalu kali bukan cerita. Lu kalau ngomong apa? Oke. Kagak sungguh-sungguh. Iya, ke dalam dulu boleh ya Bang ya? Lu ngapain? Aye mau masuk, aye kunci, jangan masuk. Tidur di luar. Permisi. Ayo, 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 masuk, masuk. Tutup pintunya. Permisi, saya boleh duduk. Oke, terima kasih. Gak boleh gitu tangannya. Selamat siang. Ini saya ngajak kalian ke sini itu supaya tahu kehidupan anak-anak yatim piatu di panti asuhan itu seperti apa. Jadi Dengerin. Selamat datang di panti asuhan yatim piatu oplosan. Anak-anak yang baik ya. Jadi kehidupan anak-anak di sini memang dikondisikan sederhana, hidup berkecukupan dan sopan, sopan santun, taat beribadah. Loh, itu. Kemudian mereka mempunyai motivasi yang kuat di dalam bertahan hidup. Jadi mereka diajarkan untuk struggle, untuk fighting, yang mana mereka harus selalu benar-benar bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Loh, itu bagus. Itu. Panti asuhan ini masih menerima sumbangan. Masih menerima sumbangan, tak? Ya. Kalau masalah sumbang menyumbang, Ya. nomor satu. Gitu. Ya. Loh, tapi kalian, nggak boleh gitu tuh, sopan sedikit. Jadi sekarang ini saya mau menyumbang sesuatu untuk yayasan panti asuhan ini. Ah, Bapak baik sekali. Kalau boleh tahu Bapak mau menyumbang apa? Saya akan menyumbangkan cucu-cucu saya. Jadi supaya mereka diam di sini, mereka lebih mempelajari, Ya. mengerti karakter-karakter dari anak-anak di sini. Oh iya, iya. Kemudian saya mau nyimpen kalian di sini supaya nanti bisa semakin merasakan kehidupan-kehidupan yang Saya mau ikut saya. Nang, kenapa? Langsung aja. Ke sini. Ayo langsung aja. Ayo kita ke sana. Ya. Sana. Pacaran di sana kali. Iya, kali. Halo. Kan udah dikasih tahu, kosan pria itu nggak bolehin dimasukin oleh kosan anak cewek. Saya harus laporan dulu. Buat para Pak RT dan Pak RW telah masuk 2 cewek ke kosannya Cing Daus. Terima kasih. Gua harus lapor nih. Bener Pak, saya mah nggak pernah bohong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ay, ada WT. Oh, itu siapa? Sehat dong. Nggak ada ini. Situ aja teh yang duduknya kelebihan. Ada apa ini romannya? Menurut laporan, katanya di sini ada, silakan Teh, tolong dikasih tahu. Jadi begini, nih, Cing ya, nih maaf, ini kan kosan pria. Kita sebagai gitu kan, warga melihat gitu kan, ada kosan pria dimasukin AWW. AWW. Ini melanggar keamanan, kenyamanan, dan ketertiban. Setahu saya di sini yang ada cewek ya cuman bini gua doang. Bini gua cuman lagi ke pasar. Nggak ada siapa-siapa. Yang di sini yuk ngekos cuma laki semua. Ada si Erik sama si Gila. Lapir ini laporannya. Laporannya nggak begitu. Nih, tuh. Musang air. Betul. Tadi saya melihat Pak, 2 orang wanita masuk ke dalam kamar. Nah, coba. Ayo kan? Enggak, sekarang udah begini nih, King Daus ya. Sekarang keluarin tuh cewek, nggak enak kalau dilihat warga. Ya udah segini aja, bentar gua panggilin. Erik, Gilang. Biar jelas nih. Erik, Gilang. Ya. Come here. Habis ngapain lo? Habis ngapain lo? Habis ngapain? Udah beberes aja tuh. Iya. Benar. Lo tadi sendiri apa berduaan? Berdua kita. Dua. Bohong. Itu. Enggak. Menurut laporannya, situ katanya masukin cewek ke dalam kos-kosan sini, bener? Iya. Dah, tuh kan? Bener nggak tuh? Iya. Bang Daus tuh, beneran nggak tuh? Lo panggil cewek lo. Bener. Oh, mencela-mencela gila. Panggil, panggil. Ini bosok lagi. Nih, teh, weh, gua kagak tahu. Kalau gua tahu mau gua bilangin. Gua udah bilangin. Dari, gua udah bilangin, enggak. Mana? Mana Erik? Itu? Gue dari sini. Jadi kita arak nih keliling kampung nih. Kita botakin. Kalau memang terbukti, terserah. Terserah. Gua sampai bisa. Nih, Mana? ini. Iya. Hah? Siapa ya? Yang Lu, siapa tuh? enggak terserah, pokoknya terserah. Anak Heroima kakak gua. Kenapa? Ngapain di mana ini? Oh, jelas dong. Jadi sebetulnya emang lu bohong juga lah. Boleh. Oh. Itu. Siapa? Mencang-mencang aja. Anak nasi Siapa dia tadi? Adik saya. Lu makan. Ini mau di Lah, cuk, cuk, cuk. Udah. Ngapain lu kemari? Aduh. Lu ngapain kemari? Saya jelasin aja. Nah, mau jelasin kalau nggak diajarin kan nggak bisa. Iya, kita ajarin matematika. Saya kan pintar matematika. Ci, saya ajarin matematika. Nih, tadi baca-baca buku. Inggris, kita belajar bahasa Inggris juga. Ini kan tadi Siapa yang ngapain? Yang ngomong. Nih, we orangnya, we. Yang mana ini? Hah? Lu laporan apaan lu asusila, ah? Ah? Tadi Bibir lu asusila lu, ah?